Gorngv Seix Zaangc 266 pin sou. Longx nyei cong-mengh, da'cietv zaang. Da'yietv yiemc. Mengh dauh longx se gauh jaaix jiex youh ndaang. Mienh guei seix nyei hnoi se gauh longx mienh cuotv seix nyei hnoi. Da'nyeic yiemc. Mingh mienh nzauh nyiemv nyei biauv gauh longx mingh mienh mbenc nyanc hopv hlo nyei biauv. Weic zuqc dauh dauh mienh nyei setv mueiz se oix zuqc daic. Ziangh jienv nyei hnoi oix zuqc zorqv naaiv deix sic an jienv hnyouv hnamv. Da'faam, hnyouv nzauh gauh longx jatv, weic zuqc hmien nzauh setv mueiz bun hnyouv njien-youh. Da'feix yiemc. Cong-mengh mienh nyei hnyouv yiem mienh nzauh nyei, yiem mienh nzauh nyiemv nyei biauv, mv baac mienh hngongx mienh nyei hnyouv yiem mienh zoux nauc nyitc nyei biauv. Da'hmz yiemc. Muangx cong-mengh nyei mienh gorngv hemx njaaux mienh, njaaux meih, se gauh longx muangx mienh hngongx mienh baaux nzung. Da'luoqc yiemc. Mienh hngongx mienh jatv nyei qiex se hnangv buov jimh yangh mbui nyei qiex. Naaiv se kungx-morngh nyei sic. Da'cietv yiemc. Zien nyei zuqc zeix nyei sic haih bun cong-mengh mienh hngongx mingh. Nyanc nyaanh hmuangx yaac bun mienh nyei hnyouv waaic. Mienh nyei hnyouv waaic, nyanc nyaanh hmuangx orqc. Weic zuqc mienh nyei hnyouv waaic cingx daaih nyanc nyaanh hmuangx. Se gorngv hnyouv longx nyei, maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei nor, mv nyanc nyaanh hmuangx, oix zuqc longc baengh fim nyei leiz orqc, tengx mbenc orqc. Naaiv se weic zuqc mienh orqc, nyanc nyaanh hmuangx yaac bun mienh nyei hnyouv waaic orqc, zeiz nyei. Mv maaih hnyouv korv-lienh mienh, hnyouv waaic mi'aqv. Hnyouv waaic mingh cingx daaih mv korv-lienh mienh. Da'betv yiemc. Nyungc-nyungc sic nyei setv mueiz se gauh longx wuov nyungc jiez gorn. Maaih hnyouv ndaauv gauh longx hnyouv maux. Da'juov yiemc. Maiv dungx qiex jiez siepv, weic zuqc qiex jiez nyei jauv m'daaih yiem mienh hngongx mienh nyei hnyouv. Zien nyei, mienh hngongx mienh nyei hnyouv nor, kungx qiex jiez daaih zoux hiuang, zoux orqv, zoux waaic bun hnangv, mv baac zien setv mueiz naaic ninh hngongx nyei orqc. Hnamv jienv ninh oix zoux taux hingh, mv baac ninh hngongx nyei, ninh cingx daaih zoux hiuang zoux orqv daaih bun mbuo orqc, maaih hngongx nyei hnyouv orqc. Da'ziepc yiemc. Maiv dungx naaic zinh ndaangc hnoi-nyieqc weic haaix diuc gauh longx ih jaax nyei hnoi. Hnangv naaiv nor naaic se maiv longc cong-mengh naaic. Mbuo mangc gaax, 11 naaiv, mangc gaax longc cong-mengh nyei hnangv nor zoux oc. Cong-mengh se longx ndongc zipv ga'naaiv yaac tengx dauh dauh ziangh jienv duqv buatc mba'hnoi nyei mienh. 12 yiemc. Cong-mengh hnangv haaix nor haih beu jienv mienh? Nyaanh yaac hnangv wuov nor beu jienv, mv baac maaih cong-mengh gauh longx jiex, se weic zuqc cong-mengh haih beu maaih cong-mengh wuov dauh nyei maengc. 13 yiemc. Zaah mangc gaax Tin-Hungh zoux nyei sic. Tin-Hungh bun haaix nyungc ngau njuotv, haaix dauh haih zoux bun zaqc daaih? 14 yiemc. Buangh zuqc njien-youh nyei ziangh hoc oix zuqc orn-lorqc. Buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc oix zuqc longx-longx nyei hnamv. Njien-youh caux kouv naanc i nyungc zungv Tin-Hungh bun daaih weic bun mienh zaah maiv cuotv. Yiem ninh nyei hoz nqaang oix maaih haaix nyungc sic? 15 yiemc. Yiem yie kungx-morngh nyei maengc yie buatc nyungc-nyungc sic, buatc kuv mienh maiv gunv ninh zoux kuv sic, ninh daic mi'aqv, yaac buatc orqv mienh maiv gunv ninh zoux orqv sic, ninh ziangh duqv ndaauv. 16 yiemc. Maiv dungx zoux kuv mienh longx jiex ndaangc, yaac maiv dungx guai jiex jaax. Weic haaix diuc oix bun ganh zuqc mietc? 17 yiemc. Maiv dungx zoux orqv jiex ndaangc, yaac maiv dungx benx mienh hngongx mienh. Meih weic haaix diuc oix daix ndaangc meih nyei ziangh hoc? 18 yiemc. Meih oix zuqc nanv jienv naaiv nyungc yaac maiv dungx bungx guangc wuov nyungc, weic zuqc taaih Tin-Hungh nyei mienh oix biaux duqv ndutv naaiv deix yietc zungv. 19 yiemc. Cong-mengh bun cong-mengh mienh maaih qaqv gauh henv yiem norm zingh nyei 10 dauh jien. 20 yiemc. Yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih yietc dauh kuv mienh. Kungx zoux horpc nyei jauv yietc liuz maiv baamz zuiz. 21. Maiv dungx muangx dauh dauh mienh gorngv nyei yietc zungv waac. Nziex meih muangx haiz meih nyei bou zioux meih. 22. Weic zuqc yiem meih ganh nyei hnyouv meih hiuv duqv ziex nzunc meih ganh yaac zioux mienh. 23. Yie longc cong-mengh kauv naaiv yietc zungv yie gorngv. Yie dingc hnyouv oix duqv cong-mengh, mv baac cong-mengh leih yie go. 24 yiemc. Maaih jien nyei nyungc-nyungc, maaih jienv nyei nyungc-nyungc leih duqv go yaac yiem duqv ndo haic. Haaix dauh haih zaah duqv toux? 25. Yie ziouc liepc dingc hnyouv oix hoqc hiuv, Oix lorz cong-mengh caux maanc sic nyei jauv-louc, aengx oix hiuv duqv orqv nyei benx hngongx nyei sic. Hngongx nyei jauv se buv longh buv dangv nyei. Yie buatc nyungc gauh im jiex daic se m'sieqv dorn. Ninh nyei hnyouv benx koux benx mungz. Ninh nyei buoz yaac hnangv diuh limc. Da'faanh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei mienh haih biaux duqv naaiv nyungc m'sieqv dorn, mv baac zuiz-mienh zungv zuqc ninh zorqv mingh. Cong-mengh fin-saeng gorngv, Mangc maah! Naaiv se yie lorz buatc nyei. Yie zorqv naaiv nyungc sic borqv wuov nyungc sic, weic lorz cuotv ninh nyei gorn-baengx. Yie nyei hnyouv lorz liuz aengx lorz, yaac lorz maiv buatc. Yiem 1000 dauh mienh mbu'ndongx yie lorz buatc yietc dauh hnyouv zingx nyei m'jangc dorn. Mv baac yiem naaiv deix yietc zungv mbu'ndongx lorz maiv duqv yietc dauh hnyouv zingx nyei m'sieqv dorn. Mangc maah! Yie lorz buatc naaiv nyungc, naaiv nduqc nyungc Tin-Hungh zeix mienh daaih hnyouv zingx, mv baac ninh mbuo ganh daav cuotv guv guaix nyei za'eix camv haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tengx chia sẻ laanh mbuo jiex laanh oc.